Abu do Lite Gurguri tising do mage mulu prothom din. Da abue nama sirme bolona. Tondong do hote do ko mene abu jomsuim. To ina mente tising abu esu rangsa re abu tiga bita tara abu. Ado jau sirme ge nen abue mage mulu din chi nen jomsuim din bu soben din nelka ge bu tiga bita eka mente alinge ulu. Ado saben ge abu sanam ponchayat sara chi abu hatu hatu hoko mitte rena abu jumure kente to sama bu jom nui tena ina kichi do ka. To abu jom nu do hoba tena chirare. Abu tisinga din do hoba tena jomsuim hisab te mitte re sanam abu ponchayat ren haga misi soben bu kajiye kowa chi bu jagara kowa, ya kowa luture bu ayum ichi kowa. Ado abuwa somaj re chi saben somaj rege inka mena. To nama sirme ayar do bu manating kina. Adana tere abu ondho lika bu tai kina. Ingrej ko abu nen disme te bu ote hasa esu dhono sompoti idke te ko seno tena. Ako nen abue Bharot disum ako ko idiya mente esu pure ko chesta leda. Ta abue marang marang hoko, abu man hoko ge, abu ite marang marang hoko tai kina. Akowa buddhi ado gyano, akowa pe idke te enu Ingrej hoko bu abu nen disume te bu harket kowa. Endeyo abu Ingrej kowa akowa chanap te harket kowa bu akowa chilke ko niyom niti tude en niyom niti na porjonto kabu bage tet chi kabu ring tet. Abu Ingrej calendar onusare abu January 1 tarik abu do nama sirme mente soben hoko bu ada. To en nama sirme akowa nama sirme hisab te abu manating tai kina. To ne enen jinso do Abuwa nama sirma do ina do kage. Adana tere bu ondho lena bu. Enen jinis abu tiching mage mulu prothom din jom sim bu mena tena. Sobeno kowa lutur re, sobeno kowa med re, nen jinis bu udube kowa bu, sodora kowa bu.